Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe retrouv nou pou sa zournal la ki pou antierman konsakre a zisteman Eleanor. E avan nou koumanse sa linformasion ki inportan, ki nou bizin pran kont. Alor, demin, napa pou ena lekol dan tou bann institision skoler ki pe res ferme. Donk, pena okenn klas demin, lakoz sitiasion Eleanor. E zisteman, for tanpet tropikal Eleanor finn pas so pwin pli raprose a Moris a lami zourne azordi, swa anviron 65 kilomet depi Belmar. Li pe elwagn li aster la de nou lil ek bann risk kondision siklonik na pli existe, me ena lezot risk anvironnman. Pei finn pas an avertisman klas 3. Boner gramatin, finn anrezistre bann rafal 112 kilomet par er dan Champ de Mars. O nivo pliviometri, 117 milimet lapli finn anrezistre dan Rose Belle. Kan finn lev lavertisman siklonik zordi apremidi, finn met enn avi sekirite ki ti rant an viger a Moris, ki finn anleve egalman. Letan pou res niaz avek bann avers, pe atann osi bann laoul 6 a 8 met an otmer. Bann otorite dekonsey fortman bann sorti dan lamer. For tanpet tropikal Eleanor na pli reprezant enn menas direk pou Moris. A 16h10 an sa zedi la, finn lev lalert siklonik ek finn emet enn biltin sekirite, e biltin sekirite ki finn anleve osi, letan bann servis esansiel, zot konstat bann dega ek fer bann reparasion neseser. Bann bann niaz asosie a Eleanor pou koz ankor inpe zour lapli, selon Meteo. Mem si li nepli reprezant enn menas direk pou Moris, lafor tanpet tropikal Eleanor pou kontigne provok enn letan lapli dan bann zour ki pe vini. Meteo inn emet enn biltin de sekirite apre ki finn anlev tou bann alert siklonik. Nou nepli ena kondision siklonik, nou ena indikasion ki siklonn la pe koumans bouze, li pe deplase, li pe elwagne de nou. Ou trouve ki bann bann niazeuz ase aktiv asosie a Eleanor, li touzour la, e nou pou kontigne gagn lapli de tan a ot, e ena enn posibilite mem ki ou pou gagn bann gro lapli e ou kapav gagn loraz egalman. Eleanor, li pa pou al lwin de nou rezion. Aprezan, li pe bouz dan enn direksion zeneral di sid, me li pou koumans antam, li pou bouz dan enn direksion de lwes, li pou al enn tipe plis dan paraz La Réunion. Etan done ki li pou laba, lerla nou bann kondision atmosferik, li pou res instab pou le prosin zour. Eleanor inn fini amenn so kota lapli. Parmi bann pli for to de pliviometri ki'nn anrezistre, 117 milimet lapli dan Rose Belle, 110 milimet dan Grand Bassin e 83 milimet dan Quatre Serres. E o nivo CWA, finn bizin tegn bann filtr a presion an rezon ki delo labou ki finn koze par bann avers. Ainsi, dan plizier landrwa atraver pei, fournitir delo pe iregilie. Parmi bann vilaz ki pe touse par sa, Bramsthan, Baie du Cap, Rose Belle ek Crève-Cœur. E CWA pe travay pou retablir lasitiasion dan bann pli bref dele. Li invit piblik fer par de zot doleans lor zot hotline 170 ek lor enn nimero WhatsApp lor nimero 5 500 00 25. E o pli for pasaz Eleanor, 19 000 lakaz aster la pa ti ena kouran. Bann lekip CEB ti mobilize toutelon lazourne. Nou aprann ki a 18 er aswar, selman enn sinkantenn fwaye ti touzour san elektrisite. Kouma ou kone, laeropor SSR ti ferme tanporerman swit a lavertisman siklonn klas 3. Air Mauritius prevwar aster la reprogramasion de so bann vol progresivman afin transport so bann pasaze ver zot destinasion pli rapidman posib. Reprogramasion bann vol, li aktielman afise, zisteman, li pou afise ek bizin kone ki bann linformasion lor bann vol ek bann rezervasion disponib lor sit web https://www.airmauritius.com/manage/booking. Nou pou ekout responsab kominikasion Air Mauritius, Atma Bumma. Avek reouvertir laeropor, Air Mauritius finn repran so bann vol. Bann vol ki ti cancel finn reprograme. Dayer, le premie vol sorti Mumbai pe aterir taler a 23 er. Le plan de reprogramasion li deza disponib lor nou sit web ek lor nou paz Facebook. Bann pasaze MK an zeneral finn bizin fini gagn enn kominikasion lor zot bann vol. Tou bann vol, ikonpri bann vol lor La Réunion ek Rodrig, osi finn reprograme. E nou panse, o nivo MK, ki nou tre rapidman pou retourn a la normal. Tou nou bann zournalis, kameramenn ek sofer ti mobilize atraver lil depi boner gramatin e nou pe al dan larezion sid-es pei, kot letan finn konsiderableman degrade pandan lazourne. Dan Mahebourg, Rivière des Créoles ek Bois des Amourettes finn gagn bann kondision siklonik avek bann lavers, bann for rafal. E nou lekip ti laba. Anou get sa reportaz. An partikilie dan sa rezion sid-es la, pandan lazourne finn ena bann kondision siklonik. Dan sid-es Moris, letan pa bon depi gramatin, avek bann lapli dan Mahebourg gramatin. Dan lazourne, letan finn kontigne gate. Nou finn al Bois des Amourettes, kot letan pa bon ditou, lamer bien move, enn lamer labou ki nou pe trouve isi. Bann peser finn sekiriz zot bann pirog, alor ki Moris touzour an alert 3. Alor ki ley di siklonn ti pe apros pei, bann abitan finn res alabri. Zot dir ki se dan lasware yer ki letan finn koumans deteryore. Depi kan ki letan vinn lapli isi? Yer swar, lapli pe vini for. Letan gate boukou, boukou lapli pe tonbe, nou pa pe sorti deor ditou. Nou res dan lakaz andan. Delo inn rantre inpe, inn rantre dan nou lakaz, lakwizinn enn tigit. Laeropor Plaisance finn res ferme sa zedi la. Bann vol finn anile an rezon bann kondision siklonik. Nou pran direksion asterla nord-wes pei, ki ti plito kalm dan lenor ek nor pei, finn ena lapli, botan ek detanzantan, me pa finn ena vreman rafal ki finn konstate gramatin dan sekter nord-es. Li ti ena osi bann brans ou bann pie ki napa finn reziste a pasaz Eleanor, mem si letan ti vinn pli bon ver 13 er. Bann detay. Le nord-ouest, le nord du pays pour venir jusqu'à la région de Roche-Noire, poste Lafayette. Notre équipe a sillonné donc cette région de l'île pour constater de visu la situation avec le passage d'Eleanor. Bann pirog deza sekirize par mezir prekosion isi dan nord-wes pei. Inpe pli lwin, dan Pointe-aux-Piments, enn de peser pe obzerv lamer, alor ki kelkezinn ti pe pratik zot exersis kotidien, mem si lapli ti invit limem ver 10 er. Mo sot laba pou marse, fer inpe jogging. Wi, mo fini, aster pe retourn lakaz la. Sa lamer, nou pa kapav zwer li. Li koumsa, nou bizin aksepte. Kan pena lapli, nou pena lapli. Kan ena lapli, nou bizin kontan. Bann lari ti pratikman dezer. Dan vilaz Grand Baie, a ler dezene, ena enn de dimoun ki ti pe aprovizionn zot dan bann rar komers ki ti ouver. Zordi mo ouver a 7 er 30, inpe molo molo, dipin vini, bizin travay. Travayer pa'nn vini, pa'nn fer gato, nanye. E bann inpe kari, dipin, se tou. Me pa pran dipin, vinn pran dipin isi la. Nou pe al dezene, nou pe al kwi enn kari poul osi. Enn letan relativman kalm an matine dan sekter nor ek nor-wes pei. Plas ver mizourne a bann vag inpresionan dan rezion Roche Noire ek Poste Lafayette. Bann otorite ti lor kiviv afin dekouraz bann kirye ki ti vinn get bann kapris lamer. Sa kourdo la pa finn les insansib. Parski isi, kouma gagn siklonn la, sa delo la, abitie, kouma dir, li, sa nou plin tigit la. Me partou deborde sa. Sa, kouma dir, enn ti zafer la. Si ver 1 er divan ek lapli ti absan, par kont, bann rafal koumansman matine finn ena rezon de kelke brans lor larout Brado. Sa pie la, temwin pasaz Eleanor, ti pe fer obstriksion. Enn de volonter finn aktiv zot pou ki degaz parsielman larout. Premie Minis britanik Rishi Sunak inn koz avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth zordi gramatin. Li'nn swet bonn sans a sef gouvernman morisien alor ki pei inn sibir bann lefe Eleanor. Sa de dirizan la inn evalie progre realize ziska ster la dan bann negosiasion ant Moris e Rwayom Ini konsernan lexersis souverennte larsipel de Chagos. Premie Minis Sunak inn asir Premie Minis morisien ki Rwayom Ini res determine pou parvenir a enn rezilta ki mitielman benefik e ki zot lekip rezwir zot pou travay lor sa dosie la. Alor, nou ti pe dir li, nou bann lekip MBC finn al partou dan lil e nou pe al aster la dan sant pei. Depi boner gramatin, nou aprann ki se ver 9 er ki letan finn koumans deteryore dan sa rezion la. Pa ti ena dimoun lor larout, sof pou inpe veikil de bann servis esansiel, kouma lapolis, SMF ek bann ponpie. Bann komers ti ferme, a lexsepsion sertin boulanzri ki ti bizin opere, mem an alert 3, pou ki kapav fourni dipin dan bann lopital. Detay. Madame, Monsieur, bonjour. Actuellement, moi et mon équipe, nou dan le centre, dan Curepipe plus précisément. Nou finn remarke ki depi 9 er gramatin isi, donk letan finn koumans sanze drastikman. Inpe apre 9 er gramatin azordi, letan finn koumans degrade dan sant pei. Ti lapli finn ranplase par gro lapli, alor ki divan finn intansifie, kouma isi, dan Trou-aux-Cerfs. Dan Floreal, Kingsmill Bakery ti enn de bann rar komers ki ti ouver so laport pou so bann klian. Misie Outam, depi kiler zot pe travay? Savedir depi 2 er dimatin. Bizin vini pou prepar dipin, normal. Lerla apartir 5 er, lerla nou ouver, lerla bann klian koumans vini. Sak fwa kan ena siklonn klas 3, zot ouver? Wi, be nou bizin ouver parski nou bizin livre darne so bann dipin lakoz pasian, lakoz dokter, mem bann staff. E depi gramatin, boukou dimoun finn vinn aste dipin? Wi, bann dimoun vinn aste dipin depi gramatin, e plis bann dimoun pe pase ki pe travay bann emergency inportan, kouma dir. Sa bann la vini. Bann ki abit dan lezanviron finn profite pou gagn dipin so, enn obenn dan sa letan siklonik la. Ozalantour midi dan Curepipe, bann semin ti plito dezer. Sof pou bann veikil dirzans ek enn de vwatir prive de tanzaot. Pa finn ena gro akimilasion delo a signale, bann larout dan sa parti pei la ti pratikab. Dan Mare aux Vacoas, lintansite lapli ek divan ti plis palpab an debi dapremidi, piske enn epe kous de brouyar ti anvair latmosfer. An peryod siklonik, li konseye a piblik pou res alabri ek evit bann landrwa ki sisetib a bann akimilasion delo, bann berz larivier e bann lezot kour-do ki kapav inonde. A 17 er zordi apremidi, ena 1384 dimoun ti dan bann 35 sant refiz atraver pei. E konsernan nonb intervansion par SMF, lapolis ek bann ponpie, depi 6 er gramatin, bann otorite finn efektie enn karantenn lintervansion atraver pei. Lamazorite ti pou debley bann larout de bann pie ki finn tonbe apre ki finn emet biltin sekirite. A 16 er 10, bann eleman National Emergency Operations Command finn siyonn lil pou fer enn bilan de bann dega ziska ki anlev biltin. Bizin kone ki NEOC res aktive o nivo 2. Nou koz aster la bann loperasion netwayaz ki finn deza koumanse atraver pei. Eleanor finn koz bann dega dan plizier rezion e sa finn les bann lari ek bann lavil ek bann vilaz avek boukou pie ki finn derasine ek bann salte avek labou. Bann servis fors de lord kouma lapolis ek osi bann ponpie ti lor terin zordi apremidi pou fer bann travo debleyaz e fer sa pli rapidman ki posib. Anou get sa reportaz. Eleanor inn travers ase rapidman nou lakot, me li finn sifizan pou baley lor so pasaz bann pie, bann brans, bann difil elektrik. Avan mem ki retir avertisman zordi apremidi, bann ponpie SMF ti de servis pou degaz bann sime, kouma isi dan Belle Rive. Belle Rive, me osi bann rezion de lest ek sidest, se dayer sa parti pei la ki finn plis afekte par pasaz Eleanor. Mem senario dan lakapital, kot bann ponpie pa finn tarde pou debley sime. Bann intervansion de diferan organism pou kontigne la kot pou bizin. A swiv taler dan zournal televize bann intervansion dan bann lezot landrwa. E depi 4h10 gramatin, tou bann lopital piblik finn donn bann servis dirzans, sela an rezon avertisman siklonn klas 3 ki ti an viger. SMF finn met a dispozision enn veikil blinde pou sak lopital rezional pou ki asir transpor de bann pasian ver bann lopital rezional inikman an ka dirzans. Se a 14h15 zordi apremidi, finn ena enn total set intervansion ki finn fer pandan sa period siklonik la. Finn ena plis ki 600 pasian ki finn al dan bann sink lopital rezional pou gagn bann swin. Finn osi ena sis nesans e finn pratik plis ki 200 sesion dializ. Seki amenn nou a bann nouvel deor aster la, zisteman, Loksidan ek Larisi, zot pe reyinir dan Rio de Janeiro, dan Brezil, pou enn reynion de bann minis bann zafer etranzer de bann pei G20. Sa reynion la pou domine par bann konfli dan Likrenn ek dan Gaza. Nou koz touzour letan aster la, sitiasion zeneral, pena okenn avertisman siklonn an viger a Moris, ena bann bann niaz ki asosie a Eleanor ki pe inflians touzour letan lokal. Pou ena niaz aswar ek demin avek bann lapli intermitan, parfwa modere avek bann risk loraz izole. Pou osi ena bann brouyar lor bann oter, tanperatir minimal varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre dan lakot. Pou ena niaz demin apremidi avek bann avers lokalize, tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral e ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan sidwes anviron 30 kilomet par er avek bann rafal ki atenn 70 kilomet par er anba bann lapli. Bann divan ki pe soufle sekter wes demin, lamer pou bien gro, pou ena bann oul odela bann resif de 6 a 8 met, pou fortman konseye a piblik napa al dan otmer ou osi napa al lor laplaz. E mare pou ot demin 1h33 ek 12h41, li pou ba 19h12 ek demin 7h21, soley finn al kouse 18h42, ou pou trouv soley leve demin 6h04. Medam, mesie, sa zournal ki finn larzman domine par Eleanor fini isi. Tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Mersi pou latansion, madam, mesie. Orevwar.